الله، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس wis 45 من دروس الفقه المالكي. Ass-agi newweḍ-d الجزء الثاني من أحكام الزكاة. Ken-smektaɣ aytmaten, di الجزء الأول n iɛeddan, nexdem-d تعريف الزكاة، مما قلناه لغة، زكا يزكو من النماء والبركة والطهارة. Ma d-tiniḍ التزكية neɣ الزكاة, tesɛa lmeɛna n النماء, tesɛa lmeɛna n البركة, tesɛa lmeɛna n tezdeg, تطهير. Ṣafi, yiwen ma yella izekka adrim-is, izekka rrezq-is, ad yuɣal zeddig. Ula ma yella cwiya yekcem-d akka, ayen, tura d ɛebd ttajer, yezmer ad yeɣleḍ. Ad yeɣleḍ di ṣṣerf, ad yeɣleḍ di lmizan, ad yeɣleḍ, ur neẓri ara, ala Ṛebbi i yeẓran. Walakin الزكاة من مقاصدها tagi, tezdeg إلى آخره. Nefka-d المعنى الاصطلاحي, yeɛni, akken d-yenna Ṛebbi القرآن الكريم: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. وكذلك Ṛebbi yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. إذن الزكاة-agi مقدرة، فهي الركن الثالث كما في حديث ابن عمر كما شرحناه سابقا. إذن أوعية الزكاة كثيرة، ومكل وعاء يسعى النصاب-ines، مقدر في الشريعة كما ذكرنا، وسنذكر اليوم أيضا بتفصيل أكثر. وبعدين نهضر دي النقطة الثانية، الفرضية-ines، melmi i tt-id-yefreḍ Ṛebbi سبحانه عز وجل. نهضر من بعد دي النقطة الثالثة، التحذير من منع الزكاة، سواء ذكرنا الجزاء الدنيوي وذكرنا الجزاء الأخروي، ذكرنا الجزاء الشرعي القانوني، wagi akk ذكرناه بالتفصيل في لقائنا السابق. Ula ma yella yiwen di ddunit ur izekka ara, ur iɛeccer ara, Ṛebbi سبحانه ad t-iḥaseb يوم القيامة، يوم، كما قال القرآن: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. النقطة الرابعة ara d-newweḍ, مقاصدها neɣ حكمها. Necreḥ-it بالتفصيل. Ayɣer i d-icreɛ Ṛebbi الزكاة؟ Nefka-d الحكم. Nefka-d المقاصد الاجتماعية، المقاصد الاقتصادية، المقاصد النفسية، التربوية، tagi akk necreḥ-it بالتفصيل. باختصار kan akka, yiwen ma yella izekka, tamezwarut, yeṣfa gar-as d Ṛebbi سبحانه. Iɛeccer rrezq-is d-yefka Ṛebbi, iɛeccer-it. Madam izekka, ṣafi, ddimma-ines zeddiget gar-as d Ṛebbi. ذمته بريئة أمام الله لأنه أدى ما عليه من زكاة. Nenna-d كذلك ذلك المال. Lmal-nni izzazdeg-it, ur yettagad ara ad s-yini ayen i d-yeggran d leḥlal. Ma yella yiwen yesɛa 200 melyun, yessufeɣ zzakat 5 imelyunen, yeɛni 50 000 dinar, 50 000 dinar, ad s-nini 195 melyun i k-d-yeggran, inek d leḥlal, zeddigit. Daɣ lmeɛna wayeḍ, lmeqsud wayeḍ, lbaraka. Yeɛni Ṛebbi ad ibarek deg wayen yekseb, deg wayen yerẓeq, deg wayen yesɛa. Daɣ yesɛa المقصد الاجتماعي, bac igellilen, الفقراء والمساكين, يعني المستحقون للزكاة، يعني يرفع عنهم الغبن. وهذا البيان سيأتي في الدرس القادم، الجزء الثالث، من خلال الآية 60 من سورة التوبة: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها، الأصناف الثمانية. Ad ten-id-necreḥ بالتفصيل i dders wayeḍ. Ma d igellilen, d lmasakin i ixeddmen, ur qḍiɛen ara, إلى آخر, wigad yesɛan dduyun, ṭṭlaba, الغارمون، إلى آخره. Meɛnetha, tekksem iɣeblan i wigad, yeɛni ur nesɛi ara, wigad yeḥwaǧen, wigad yesɛan lmacakil, إلى آخره. وكذلك nenna-d الجانب النفسي، الجانب النفسي meɛnetha igellil ad yettwali amerkanti s tiṭ yelhan, ad s-yini amerkanti yesɛa, ur yettu ara, ad t-iḥemmel. Ma ur s-yefki ara, yezmer ul-is ad iḥerrek. Ad yuɣal ad s-yini amek iga i lfuqara, aql-aɣ nettufri, ad nettɛettib, imerkantiyen ttun-aɣ. Yezmer ad t-ḥesden, yezmer ad ten-ḥesden, ad ten-kerhen, yezmer ad sen-xedmen lmacakil. Bɣiɣ ad d-iniɣ, الزكاة عبادة مالية اجتماعية اقتصادية تربوية نفسية، aṭas, yeɛni, lmaqasid, yakk lumuṛ-agi necreḥ-iten deg dders-nni iɛeddan. Ass-agi, dders رقم 45، خامسا، شروط المال الذي تجب فيه الزكاة. D acu d lmal ara nɛeccer, ara tɛecrem? Ay atmaten, llan xemsa n ccuruṭ. Xemsa n ccuruṭ. Ccerṭ amenzu, amezwaru, الملكية الكاملة أو الملك التام. Meɛnetha ad tzekkiḍ ayen tesɛiḍ, ayen tkesbeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tzekkiḍ ayen ur teksibeḍ ara. Ilaq ayen tkesbeḍ kečč. Ddalil, Ṛebbi, خذ من أموالهم. Madam yenna-d من أموالهم، صدقة، يعني الزكاة. طبعا الصدقة معناها الزكاة، وقد ذكرنا ما قاله الإمام الماوردي في كتابه الأحكام السلطانية. تذكرون ما ذكرنا في لقائنا السابق. إذن الزكاة هي الصدقة، والصدقة هي الزكاة. اختلف الاسم واتفق المسمى كما قال الإمام الماوردي. إذن الشرط amezwaru, ad tzekkiḍ ayen tkesbeḍ. Ddalil, Ṛebbi yenna-d: خذ من أموالهم. النسبة ترجع للمالك، yeɛni ayen tkesbeḍ. Di laya nniḍen, surat Lmaɛarij, Ṛebbi yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. في أموالهم. Wagi ccerṭ amezwaru iban, ولكن من الناحية المنهجية لابد أن نوضحه باش نبرزه بهذه الطريقة. الملك التام، ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, القابلية للنماء. القابلية للنماء، acu lmeɛna-is? Meɛna tkesbeḍ ayen yezmer ad innerni, yenmu. Tesɛiḍ idrimen, tesɛiḍ lmacya, wa yesɛa izgaren, wa yesɛa ileɣman, wa yesɛa tiɣeṭṭen, neɣ yesɛa lmal, ixerfiyen, neɣ akraren, kul amek i s-iqqaren, neɣ izamaren, yeɛni, neɣ ṣḥab ttijara, ɛuruḍ ttijara, yiwen ixeddem électroménager, yiwen ixeddem électro, مش عارف, électro tagi ukada, kul acu ixeddem. Wigad-agi akk قابلة للنماء، وسيأتي البيان المفصل بعد حين. Wagi الشرط الثالث. الشرط الثاني، الشرط الثالث، الفضل عن الحوائج الأصلية بعد قضاء الديون. Meɛnetha, ccreɛ ad d-iqqar ad tzekkim beɛd imi tekksem akk liddat-nwen, ṭṭlaba-nwen, beɛd imi ayen i teḥwaǧem i temɛict-nwen, d ayen izaden ara tɛecrem. Subḥan Allah. Ur ɣ-d-yenni ara ccreɛ ayen i ɣ-d-yefka Ṛebbi ad t-nzekki. Xaṭi. Ayen izaden fell-awen, beddalil ad d-yas ccerṭ wayeḍ, بلوغ النصاب. Wagi الشرط الرابع. الشرط الثالث، الفضل عن الحوائج الأصلية للإنسان بعد قضائه لديونه. Ayen izaden, izad fell-ak. Yers, imma deg uxxam, i texzant, neɣ di lbanka, izad fell-ak. A lxir rrbeḥ, meɛnah aql-ak à l'aise, mertaḥ. Ccerṭ wis rebɛa, بلوغ النصاب. بلوغ النصاب. بلوغ النصاب, ilaq ad yaweḍ nniṣab. Mačči ayen tesɛiḍ kan ad tzekkiḍ, xaṭi. Yezmer yiwen seg-neɣ ad iɛic lḥayat-is akk, jamais izekka. U jamais ad yettwaḥaseb, ur t-iḥasab ara Ṛebbi. Ayɣer ur yesɛi ara nniṣab? Tura win yettɛicin d amaṣut, neɣ ixeddem di lidara, yettɛici s la paie. D win i as-isemman sérum. Ttaḍsan ixeddamen, ṣḥab la fonction publique, ṣḥab. Akka i s-semman sérum. Ufan-as-d yiwen n yisem swaswa. Sérum, c'est-à-dire juste, juste. Ay, tura win yesɛan, amek akka, amek ara izekki? Ini-d kan melmi ara izekki. Ur yettuzekki ara. Ṣafi, ad ixdem kan arkan baṭel. La ilaha illallah baṭel, lḥemdullah, amen. Taẓallit baṭel. Remḍan, kif kif, ulac nxelleṣ. Ma d sin-nni wiyaḍ, zzakat akked lḥiǧ, wigad-agi ilaq adrim. Ṣafi, معناتها لازم يكون النصاب. والنصاب في كل الأوعية، mkul wiɛa yesɛa nniṣab-ines. سأذكر أمثلة بعد حين. Ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d timẓin, ama d irden, ama d llubya, ama d lḥemmeṣ, ama d leɛdes, ama aṭas n wawal ay yelli, ṣafi, Ad d-fkeɣ kan baɛḍ lamtila, mi yakk tigad-agi qqaren-asent awɛiyatu zzakat. Ṭayyeb, ṣafi, buluɣ nniṣab, wagi d ccerṭ wis rebɛa. Ccerṭ wis xemsa, aneggaru, اللي هو حولان الحول. حولان الحول. Ilaq ad d-izzi useggas, walakin wagi di nnuqud, di lɛumlat-agi nneqdiya, di ddheb, di lfeṭṭa, walakin بالنسبة للحرث لا، وآتوا حقه يوم حصاده. Wagi surat Anɛam, الآية 141 من سورة الأنعام، وآتوا حقه يوم حصاده. Ṭayyeb, tura ad nekcem di lmuḍuɛ nniḍen, اللي هو سادسا، ad nruḥ الأموال أو أوعية الزكاة. أوعية الزكاة، هذا عنوان، أو نقول الأموال التي تجب فيها الزكاة. D acu-tent الأموال؟ Mačči kulci, xaṭi. بعض الأموال سنذكرها الآن. Tlata. Tlata i yellan. Ila lḥerth, yeɛni الزروع والثمار وكذا, نسمي الحرث، كما وردت في الموطأ. Wis sin, العين, الأعيان akk i yekseb bnadem. Tis tlata, اللي هي بهيمة الأنعام neɣ الماشية. الماشية. Ad nruḥ lkitab Lmuwaṭṭa. إن شاء الله، إن شاء الله، الحديث رقم 580. الحديث رقم 580. Anda niweḍ di Lmuwaṭṭa, di Lɛatiq? ممتاز، 10 على 10. 147. Ṣafi, mazal waḥed ɛamayen, إن شاء الله, ad nelḥeq lḥadit-agi 580. Ḥadit 580, حدثني أي يحيى الليثي عن مالك أنه بلغه، هذه من بلاغات موطأ الإمام مالك، من البلاغات، أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عامله على دمشق في الصدقة، يعني ما يتعلق بالزكاة، yenna-yas: إنما الصدقة في الحرث والعين والماشية. إنما الصدقة، أي الزكاة، في الحرث والعين والماشية. لذلك العنوان-agi nexdem tura, nexdem-it-id, ddem-it-id si الحديث رقم 580 من موطأ الإمام مالك، إمام دار الهجرة. الحرث، العين والماشية. سيأتي التفصيل. قال الإمام مالك: ولا تكون الصدقة إلا في ثلاثة أشياء. الآن الإمام مالك يقول: في الحرث والعين والماشية. يعني أكد ما ذكر في الحديث الأول. الآن ad nebdu زكاة الحرث. زكاة الحرث يعني كل ما يتعلق بالزروع والثمار. Wagi هناك شرطان. الشرط الأول كونها من المقتات الذي يمكن ادخاره. Qqaren-as الفقهاء المقتات المدخر، القابل للادخار. Wagi معناه إشارة مباشرة إلى 14 نوع من أنواع الحبوب. 14 i yellan. Seg-sen timẓin, irden, الشعير، القمح، الرز، اللوبيا، حمص، leɛdes, وإلى آخره. المهم llan 14. Wigad-agi i nessexdam, yeɛni, ar ɣur-neɣ إلى حد ما. Tura ad nruḥ مباشرة إلى الشرط الثاني وهو بلوغ النصاب. قلنا الشرط الأول كونها، كون هذه الثمار وهذه الزروع من المقتات المدخر. الشرط الثاني بلوغ النصاب. طبعا يتكرر هذا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. يعني wagi d الحد الأدنى. الحديث في البخاري ومسلم، متفق عليه. Lwesq-agi, الوسق بفتح الواو, deg-s 60 صاعا. طبعا tigad-agi makayil tiqdimin. أرجو أنه يأتي يوم من الأيام نحاول نجيب لكم مكاييل. Sɛiɣ même qis مد النبي صلى الله عليه وسلم, ttuɣ-t bac ad t-id-awiɣ, يعني نسيته. ssufɣen-t-id, yeɛni qis, atan yella ɣur-i, ncallah, ncallah, ur tettuɣ ara fi lmerra lqadima i d-awiɣ. Xaṭer lmakayil tiqdimin, ama di lmaqayis, u lmakayil, wa lmasafat, tigad-agi akk sɛant, ma d-nniḍ mayil, nekni tura nessen kilomètre. Nesɛa lmitr, nesɛa kada, nesɛa, ixi kan ma newweḍ acḥal n kilomètre, akini ɣer ssiyar Tizi Uzzu, 11 kilomètre, neɣ ala, 11. 11. Mi nekk akini ɣer 4 amyal u nus, anda neẓra 4 amyal, ur ẓriɣ acu d lmayl. Ṣafi, daɣ mi lmakayil, ma d-nniḍ lmudd, ma d-nniḍ lwesq, ma d-nniḍ, tigad-agi akk sɛant, yeɛni, tafaṣil ilaq ad tent-id-nini fi dars mustaqil. إذن، الحديث الذي أخرجه الإمامان البخاري ومسلم، yenna-d النبي صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. الوسق 60 صاعا، والصاع أربعة أمداد، أربعة أمداد. الآن القياس اللي وصلنا ليه إن شاء الله تعالى، s lkilugram, yezmer ad tafem 647, yezmer, ولكن الذي نرجحه 612. 612 kilugram. D wagi i d nniṣab, 612 gram. Kilugram, mačči gram, la, la, mačči ddheb. La, la, hedreɣ tura s lkilugram. Yeɛni lwezn lḥali. Ay, l'équivalent kamel, 5 awsuq ad awḍent 612 kilugram. Win yesɛan 612, meɛna setta iqenṭaren. U tura bac ad tarundiḍ, yeɛni, di lfetwa neqqar kan win yesɛan setta iqenṭaren, fama fawq. Ula d azemmur, ma yella tewwiḍ-d 600 kilugram, yeɛni l'équivalent n setta iqenṭaren, yeɛni setta iqenṭaren, ad tessufɣeḍ-d zzit, ad tessufɣeḍ-d zzit. Llant les détails aṭas, mačči tura ad nehder fell-asent. Bɣiɣ kan tura ad nissin, ama d lḥubub, ama d timẓin, ama d irden, ama d lḥemmeṣ, ama d llubya, ama d leɛdes, ama wigad azemmur, wigad-agi akk ilaq ad tessiwḍeḍ 612 kilugram, d wigad-agi d l'équivalent n 5 awsuq i d-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم di lḥadit i d-issaweḍ, i d-issufeɣ l'imam Lbuxari akked l'imam Muslim. Tura dagi daɣ yella un détail muhim. Ma yella lxir-agi akk i d-tewwiḍ d abeɛli, d abeɛli. Yeswa-t seg igenwan, seg igenni, si lehwa, ukada, ad tessufɣeḍ lɛucur. Ma yella bessaqi, belala, benneḍḥ, s umeṣruf yeɛni, ccreɛ yessaxfef, yenna-d نصف العشر. نصف العشر. Yeɛni, au lieu ad tessufɣeḍ 10%, 10%, ad tessufɣeḍ 5%, 5%. 5%. Nḥawlu melmi nehḍem akk lmasail-agi lfiqhiya mliḥ, mbeɛd ad nruḥ lǧanib teṭbiqi, le côté pratique, yeɛni ad neṭṭef yiwet, yiwet, yiwet. Tagi, normalement, tura nefhem ccerṭ-agi tani, بلوغ النصاب، 5 أوسق di lḥadit i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, mkul wesq deg 60 ṣaɛ, mkul ṣaɛ deg 4 أمداد من مد النبي صلى الله عليه وسلم، إلى آخره. Nessufeɣ-d nnatija taneggarut, nniṣab di lḥubub-agi merra, ilaq 612 kilugram, yeɛni setta iqenṭaren akked 12 n kilu. Akka, lxir-agi, ma yella yewweḍ-ik-id mebla leɛtab, mačči, qsid mačči mebla leɛtab, meɛna mebla ma tesxedmeḍ lala, mebla ma tekreḍ aman, yeɛni tesxelṣeḍ f aman ukada, s ara tesweḍ akk lxir-nni, wigad-agi tessen akk s waman-agi i d-jebden si lebyur ukada. Ma yella d igenwan kan, dagi ad tessufɣeḍ lɛucur, 10%. Ma tṣerfeḍ fell-as, txedmeḍ lalat إلى آخره, نصف العشر, نصف العشر, yeɛni 5%, 5%. Tura nruḥ zakat lɛayn. Zakat lɛayn, ad nezwir kan si zakat nneqdayn. Mbeɛd ad nruḥ ar lɛumlat nneqdiya, mbeɛd ad nruḥ ar ɛuruḍ ttijara, إلى آخره. Tura ad nezwir di zakat nneqdayn. Ad ken-d-awiɣ qbel lḥadit i d-yusan di Lmuwaṭṭa, di raqem lḥadit 584. قال الإمام مالك: السنة التي لا اختلاف فيها عندنا. Wagi d awal Imam Malik. السنة التي لا اختلاف فيها عندنا أن الزكاة تجب في 20 دينارا. دينار معناه ذهبي. عينا كما تجب في 200 درهم. كما تجب في 200 درهم. عملتان معتمدتان اتخذهما النبي صلى الله عليه وسلم فصارت تشريعا للأمة. والنقدان هذون، الدينار الذهبي والدرهم الفضي، الذهب والفضة، هما المرجعان الأساسيان. لذلك نفتح قوس كبير، ass-agi aṭas n الأزمات i tettɛici lumma-nneɣ tineslemt am العالم كامل، xaṭer mi nebɛed fi الأمر-agi, fi المراجع-agi الأساسية اللي هما النقدان. Tura ad nruḥ ar kra n التفاصيل. Maɛlic ad d-fkeɣ أسئلة akken akka i الإخوة. Wa kan yiwen ssual fkiɣ di dders-nni iɛeddan, tǧawbem-d, ad ẓreɣ ma tecfam neɣ xaṭi. Yalla, ad nezwir di ddheb. Ddheb, atan nniɣ-d lḥadit 584, Lmuwaṭṭa, ma d ddheb 20 dinar. Ma d lfeṭṭa, 200 dirhem. Tura, efk-d l'équivalent n wass-a. Tura, nekkni ur nessin ara dinar u dirhem-agi. Neɣ ala? Nekkni nessen legram. Acḥal ara yessufeɣ bnadem d ddheb? Yiwen yesɛa ddheb, neɣ argaz neɣ tameṭṭut yesɛa ddheb. Acḥal nniṣab-ines s lwezn n wass-a? Acḥal? بارك الله فيك. 10 على 10. 10 sur 10. Ma d ddheb, 85 gram. Win yesɛan 85 gram, wagi yesɛa nniṣab n ddheb. C'est-à-dire, ma yesɛa 80 gram n ddheb, ur yettɛeccir ara. Ur yesɛi ara zzakat. 85 فأكثر. Dinna ara yessufeɣ, isem-is, yeɛni zzakat. I ma d lfeḍḍa, acḥal? Acḥal? 10 على 10. Nniɣ-awen tḥercem. بارك الله فيك. 595. 595 gram n lfeṭṭa. A win yesɛan, neɣ a tin yesɛan, يعني بالنسبة للنساء الغائبات الحاضرات بشكل آخر عن طريق التكنولوجيا. 595 gram n lfeṭṭa, lmeɛna-is yewweḍ nniṣab. Ṣafi. Lqima-yagi, ma yezzi-d fell-as useggas, ilaq ad tessufeɣ acḥal? Ad tessufeɣ deux et demi, yeɛni ربع العشر. Wagi umi qqaren ربع العشر, معناتها 2.5%. Tura ay atmaten, ad ken-d-fkeɣ ssual wayeḍ. Amek i d-nessufeɣ 85 gram? Wamek i d-nessufeɣ 595 gram? يلا، اجتهدوا. معلش، اجتهد وبعدين اجتهدوا كامل. تفضل. مثلا ناخذ 85 جرام. 85 جرام، أيوة. الجرام الواحد تاع الذهب حوالي 7000 دينار. حوالي 7000 دينار. حوالي 7000 دينار. حسابيا شحال دراهم؟ لا، ماشي d ssual-agi, mačči wagi qesdeɣ. Amek tiwḍem tennam-d 85 gram? Tesɛiḍ lḥeqq, wagi d ssual wayeḍ. Ma nehḍer s yidrimen, acḥal ara nessufeɣ zzakat? Zzakat s ddinar, ad nẓer. Yiwen akini, xaṭi-nni ddheb, nekk sɛiɣ idrimen. Ad nwali l'équivalent. L'équivalent n 85 gram, صح؟ Wa nruḥ ar ssiɛr n ddheb. بارك الله فيك. Wagi tesɛiḍ lḥeqq. Ssual-iw, amek tewwḍem ad d-tinim 20 دينار ذهبي، l'équivalent-ines ass-agi, ما يعادله بالوزن الحديث هو 85 جرام. Amek tiwḍem nnatija-ya? واحد دينار حوالي شحال؟ 4 جرام وشوية. Aywa, tqerbeḍ cwiya. Atan tiweḍ-d 5 sur 10. Rnu kan cwiṭ. Tfeḍlu. Aywa. Allah, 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 Allah. 10 sur 10. Ad teṭṭfeḍ 85 divisé 4. Ih. C'est 20 dinars fois 4,25, ad d-teffeɣ 85. Nemsefham? 20 دينار ذهبي مضروب في 4,25 يساوي 85 غرام. Tagi tewwim-tt-id, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ tura ɣer lfeṭṭa. Amek i tiwḍem ad tessufɣem 595 غرام n lfeṭṭa? Haw ziɣ. نفس الفكرة، mais fket-iyi-d. 1 غرام تاع الفضة يدي 30000. 1 غرام. Ad teṭṭfeḍ la calculatrice, ɣur-m ṣṣḥab mathématiques. إيه، 1 غرام يدي 30000. Ssufeɣ-it-id s ṭṭariqa-nni, acḥal i yeswa 1 gram, lwezn n lfeḍḍa. Tettuḍ lqaɛida, neɣ amek? Kečč mi d-tenniḍ ddheb, tenniḍ-d 4 virgule. 4 virgule. Tesɛiḍ lḥeqq. Gma-tneɣ yenna-d c'est 4,25 fois 20 égale 85. La même méthode, la même règle, ad tt-nṭebbeq nefs lqaɛida, nefs ṭṭariqa, ad tt-nṭebbeq بالنسبة للفضة. Ih, tcawru a sidi, ya ṣḥab rriyaḍiyat. Lmuxrijin gaɛ tma, yalla. Anɛam? 7 grammes. Xaṭi. Awa xaṭi. Ḍebret iqrayen, ur ttkemmileɣ ara ma d-tewwim lǧawab. Aywa. Ḥadret ad tt-id-afen ifellaḥen. Ma ufan-tt-id ifellaḥen, wigad-agi yesɛan les diplômes, terwi fell-awen. Anɛam? Aywa, aywa. Aha. القطعة النقدية تاع الفضة، شحال توزن؟ النتيجة اللي نلقاوها هي الوزن تاع القطعة. Ɛlik nur, gma-tneɣ yewwi-d lqaɛida. Ṣafi tesɛiḍ 8,5 sur 10. بارك الله فيك. 8,5 sur 10. Mais 10 sur 10 mazal tiwḍeḍ. Acḥal 2? 2 virgule? La, la, tqerbeḍ. Tiwḍeḍ ɣer 9. Xaṭi, tqerbeḍ. Acḥal? Allah, Allah, Allah. 2,975. Wi tt-id-yewwin? D afus-is. D afellaḥ? Dayen. Bɣiɣ ad tt-id-yaf ufellaḥ, di terwi fell-awen. Meɛna dayen. Quand même. Quand même, tselkem, hein? Alors, tura teṭṭfeḍ la calculatrice. 2,995 fois 200 dirhams égale 595 grammes. Vérifiez kan, 2,975 مضروب في 200 درهم يساوي 595 غرام. Vérifiez. Swaswa. الحمد لله. Ṣaḥit wa ccaṭer. Awal-agi nniɣ-t-id i win ur neẓri ara aṣlen melmi, ur iẓri melmi yewweḍ nniṣab. Ixtar taɛacurt, qqim kan din, ṭṭef aggur-ik d taɛacurt. Mi d-yusa Muḥerrem, yeɛni, mkul seggas zekki. Illa wayeḍ akin yeṭṭef Remḍan, akin nekkini bɣiɣ ad ssufɣeɣ zzakat-inu di Remḍan. Ṭṭef kan Remḍan, qqim kan akken. Mkul seggas, mi d-yewweḍ Remḍan, wali acu tesɛiḍ. Wali le solde inek acu tesɛiḍ. Le solde-agi, wali acu tesɛiḍ. Ad d-rnuɣ lmital nniḍen. Matalan, gma-tneɣ yesɛa 100 melyun. Aseggas-a, aggur-agi, kecmet-id s 100 melyun. Mbeɛd, au cours de l'année, deg useggas, tikwal ffɣen-as 70 melyun, qqimen-d 30, ṣafi, iruḥ-as nniṣab. Tebɛen mliḥ. Mbeɛd, iqqim aggur nniḍen, kecmen-t-id 40 melyun, yuɣal yesɛa nniṣab. 30 plus 60, 40, ça fait 70. Après cwiya, yessufeɣ 90 melyun. Fehmeḍ? Mačči kan yerna-d, irḍel-d. Meɛntaha, ṣafi, idrimen ssufɣen, kecmen, ssufɣen, kecmen. Est-ce que ad izekki wagi? Ad s-nini rju aggur-ik. Alamma d-ikcem waggur-nni, les opérations i yeḍran au cours de l'année, ur sen-nettak ara akk lqima yakk. Xaṭer ttajer d yiwen, un milliardaire, tikwal, ila wanda yeqqim d ulac. Yessufeɣ kullec. Neɣ ala, un millionnaire, yesɛa, Allah ibarek, lxir d, mi yezmer deg waggur neɣ cehṛin, ur s-d-yeqqim ara walu. Les impôts sya, yessufeɣ sya, yuɣ-d sselɛa, yuɣ-d ikamyunen, yuɣ-d kada, yeffeɣ-d meskin, ur s-d-yeqqim walu. Ṣafi, nniɣ-d meskin, xaṭer d meskin, ha? D aya kan, ha? Meskin ameqqran, d wigad-agi, ṣḥab sérum. Mbeɛd, ad s-yini muqel kan aggur-ik kečč. Tiweḍ-ak-n rrisala neɣ xaṭi? Kečč a gma-tneɣ, melmi d-yezzi waggur-ik, wala acu tesɛiḍ? Ad d-tiniḍ, wellah ar ufiɣ 150 melyun. Mais au cours de l'année, ttalin, ttadren, ad k-iniɣ ma ihemmekc. Ṭṭef aggur-ik. Mi d-yewweḍ waggur-ik, acḥal tufiḍ? Tufiḍ 150 melyun. Zekki 150 melyun fois 2,5%. Suffeɣ zzakat-ik. Waḍeḥ? Tagi nemsefham. Tura nruḥ ar ɛuruḍ ttijara. Maɛlic. مثلا ولي الأمر عنده مال، مال كبير. الشهر نتاعه هو شوال. ومات في رمضان. والتركة قسموها في خمسة مباشرة. بارك الله فيك. Est-ce que اللي أصحاب التركة هذوك يزكيو في شوال ولا؟ ما شاء الله، بارك الله فيك. هو أنتم شاطرين. ما شاء الله. Surtout jagi fellaḥ. Ih, بارك الله فيك. Alors, مات الأب المورث، yemmut. Yeǧǧa-d, Allah ibarek, trika. Trika-nni d-yeǧǧa, idrimen, kullec ukada. Llan lwarata, ma ihemmuc, ad k-ini lmuhim, nqessem ttarika u xlaṣ. Awi-d les coffres, les comptes ukada. Ccɣel hadak lmeyyet, idebber rasu, مع منكر ونكير xaṭini, kayen lwarata, ya Laṭif. Ya Laṭif. Ma ihemhumc hadak babahum اللي مات. Ihemhum berk huma iwertu. صح؟ Lwarata اللي يخافوا ربي ما يديروش هكذا. قبل ما تقسموا تريكة، صفيو تريكة. كيفاش تصفيوها؟ خرجوا les dettes، الديون. والديون كاين صنفان. كاين دين ديون الله، كاين ديون العباد. Bon، ديون العباد هما اللي يطلبوها. يقول لك حبس، ما تقسمش التركة حتى أنا عندي reconnaissance de dette، باباك نسالو 50 مليون، هات. Voilà، خاطر ما يساد يون س la reconnaissance، واش تقول له؟ يقول لك ما تقسمش التركة، لا تركة إلا بعد سداد الديون وتنفيذ الوصايا، les testaments. طيب، وديون الله، d acu-tent? Llant النذور، ممكن باباك نذر، قال له يا ربي، ربي سبحانه، لو كان وليدي اللي كان مريض، لو كان يبرى، نمد 100 مليون للمسجد التقوى نتاع ذراع المخدة باش يديروا les travaux وكذا. هذا نذر، وطفل ربي شفاه. وباباك مسكين مريض، مازال ما خرجش 100 مليون، لازم يخرجوها الورثة، خاطر دار un engagement مع ربي، كاين نذر، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. زيد الكفارات، إذا كان الأب هذاك اللي مات عنده كفارات، كفارة اليمين مثلا، في المادة، الآية، ماشي المادة، الآية 89 من سورة المائدة. لازم يكسي 10 فقراء، 10 مساكين، ولا يطعمهم. ولا لا، ولا كفارة، بعيد الشر، كفارة القتل الخطأ. إيه، كفارة القتل الخطأ مقدرة ب2 ملاير وكذا. إيه، باش هو يكون متهني في الآخرة. 2 ملاير وكذا، كفارة القتل الخطأ. بالك هو قتل بالطوموبيل ومازال ما خرجش الكفارة نتاعو. كفارة القتل الخطأ. طبقا للآية 92 من سورة النساء. خرجوها يا الورثة. ولا الزكاة، باباكم مازال ما زكاش. انتم كنتم مشغولين، خاطر مريض، ديه للطبيب، ديه للسبيطار، كذا، وصل الشهر وما زكاش مسكين، ما زكاش. وبعدين مات. انتم يا الورثة زكيوا المال، صفيوا التركة من ديون العباد ومن ديون رب العباد. الشيء اللي بقى بعد تنفيذ الوصايا يولي تركة صافية، قسموها انتوما حسب الفريضة الشرعية في الآية 11 وما بعدها من سورة النساء. فهميت؟ يعطيك الصحة على سؤالك، سؤالك مهم. Tusa-d lmut s lḥerf ta, ṣṣura yiwet htawta, ṛṛuḥ yesɛedda lmerta, la d-ttasen lwarata, kul yiwen akken yettmenni. Xaṭer des fois lwarata ixerǧum leɛqel. كل واحد عينه على بعيره، كما يقولوا أصحاب الصحراء. يقول لك القافلة قافلة، وكل واحد عينه على بعيره. مثل إخواننا في الصحراء تاع الجزائر. Nemsefham. Tura ad nruḥ إلى عروض التجارة. عروض التجارة شروط، ثلاث شروط. الشرط الأول نية التجارة. إذا كان واحد منكم عنده خمس كاميوات، هذا عنده خمسة شاحنات، شريتها واحد 500 مليون، والآخر 200 مليون، والآخر 400 وكذا، واحد 2 مليار نتاع الكاميوات، ما تزكيهمش. تقول عنده 2 مليار، إيه، normal. أنت اللي عندك 50 مليون تزكي، هو ما يزكيش. حاجة كبيرة هذه. تقول لي كيف؟ أنا عندي غير 50 مليون. نية التهرب. عندك ديبلوم ولا ما عندكش؟ معليش، معليش، عندك الحق، عندك الحق. نية التهرب لا، لا تجوز، لا حيلة مع الله. ماشي واحد مثلا عنده 400 مليون باش يزكيها، يدير النية، يكالكولي، calculatrice في دماغه، يقول قبل ما يجي الشهر نتاعي نخرجهم، نعطي la tranche الأولى باش نشري كذا وكذا، نروح نشري كاميون، نشري طوموبيل، ويقدر même يبيعهم après. لا حيلة مع الله، ربي يعلم السر والعلن. C'est pour ça ركزنا على النية. قلت خونا عنده خمس شاحنات، القيمة نتاعها 2 ملاير ونص، ما يزكي ولا دورو. مادام شريتها للدار، شريتها، هذه أصول ثابتة. وممكن خونا نزيدو لك يا سيدي، عنده باطمة وعنده تراكتورات وعنده فرقوات وعنده كذا، هذه كامل يخدم بيهم، يخدم بيهم. ما يزكيش الأصول الثابتة، ما يزكيش العمارة، وما يزكيش les ordinateurs، ما يزكيش الشاحنات، ما يزكي والو. يزكي le rendement اللي يجيبوه، الشيء اللي يدخلوه. كاميون راك تكريه، الدراهم اللي يدخلهم تزكيهم. أما الكاميون ما يتزكاش، شريتو ب500 مليون ما تزكي والو عليه. الشيء اللي يدخلوه هو كي يجي الشهر نتاعك، شوف le solde، خاطر الدراهم اللي عندك، واش عندك؟ عندك دراهم نتاع الكاميوات اللي دخلوا، عندك الشركة نتاعك واش دخلت، عندك la pension تاعك، عندك كذا، عندك كذا، واش la totale، عندك الديون المرجوة، الديون المرجوة اللي راك تسال للناس، هذه نهضر عليها الآن بالنسبة للديون المرجوة غير المرجوة في السداد. هذه ثاني حكمة ربانية، سبحان الله، حكمة نتاع الشرع. معناه وكأن الشريعة واش راه تقول له؟ تقول له خدم الله يعينك، كل ما دير شركة كبيرة، كل ما تخدم الخدامة العمال، كل ما ياكلوا القوت بسببك، تدير خاطر كما يقولوا تفتح مناصب الشغل، كل ما راك تساعد في التنمية، développement تاع البلاد، كل ما راك تقوي l'économie تاع البلاد، اقتصاد البلد، الله يعينك. شفتوا الشريعة كيفاه؟ يلي عنده 50 مليون دارها في البنكة، هذا واش عنده؟ وبالك عنده فيلو ولا ما عندوش؟ هذا يزكي، خاطر 50 مليون راهي فوق النصاب، حال عليها الحول، فهي وعاء من أوعية الزكاة، لازم يخرج عليها الزكاة. الشرط الأول إذن نية التجارة. إذا كان أنت راك تشري les camions وراك تبيعهم كيما les revendeurs تاع طوموبيلات، مثلا انت عندك 10 طوموبيلات، شغلك راك تبيع فيهم، يا تزكيهم. خاطر لماذا؟ لأنك راك موجه للتجارة، أصبحت من غير التجارة. هذا revendeur، هذا لا، لا، أنت تزكي. عندك 10 طوموبيلات، تزكي. وأنت عندك باطيمات، عمارات، هذو les entrepreneurs عندهم، الله يبارك، باطيمات وعندهم السكنات، les appartements. هذو إذا شريتهم لك، ليك تكسبهم، الله يعينك. عندك خمسة نتاع les appartements، ما تزكي والو. أما إذا كان راك تشري les appartements وتبيعهم، عندك نية البيع والتجارة، ولا راك entrepreneur تبني الباطيمات وتبيع، كل ما يجي شهر نتاعك شوف l'estimation واش عندك وخرج القيمة نتاعها. الشرط الثاني بلوغ النصاب، ذكرناه كيف كيف. وكيف يعرف النصاب؟ يدير الجرد للبضاعة، الجرد، l'inventaire. أما taḥanut, ad ixdem inventaire. Yezzenzu l'électroménager, ilaq ad yeḥseb acḥal i yesɛa lmatériel, imermiḍen, iḍebsiyen, مش عارف إيه وكذا، ma les ordinateurs وكذا، pièces détachées, pièces détachées, lourd, neɣ poids léger, neɣ كذا, léger, ilaq ad yexdem, neɣ d ikamyunen, neɣ d tiḥuna, neɣ amek ad d-nniɣ d lɛimarat, neɣ d les appartements, yakk, kullec. Ad yexdem estimation, dagi ssual. D acu d ssuma ara yexdem? Est-ce que c'est le prix d'achat? Est-ce que c'est le prix, يعني le prix le gros, neɣ le prix le détail, neɣ le prix s ara yezzenz? تفضل. يعني ma yella yeznuzu ṭṭwabel-agi, neɣ les pièces détachées, neqqim pièces détachées. Tapyast, nniɣ-d ḥaǧa ur ssineɣ ara les pièces détachées, fket-iyi un exemple des pièces détachées. Roulement. Ɣadi win d-ineṭqen balak yesɛa lmuckil-agi, yeɛni. Yalla, roulement. Ma yella yuɣ-it-id, yid kan ssuma à peu près bac 300 000. Yuɣ-it-id 300 000. Netta, le prix s ad t-yezzenz 350. Est-ce que ad yexdem le prix s i t-id-yuɣ, neɣ s le prix s ara t-yezzenz? Bxalaf n lfuqaha. Lfaqih, ula k-iqqar ad t-yezzenz 350, akka ara ixdem l'inventaire. Gma-tneɣ ad k-iqqar, la, s wayen i t-id-yuɣ, yuɣ-it 300 melyun, 300 000 sûr. Walakin 350 000 i yenwa ad t-yezzenz. Yezmer ad yenz, yezmer ur yettnuz ara. Amek asmi-s akkenni sselɛa, amek i s-qqaren akkenni morte, waqila, akka i qqaren. Tella sselɛa akkenni seg wasmi i tt-id-tuɣeḍ. Yuli-tt uɣebbar, teqqim din. Atan dagi mxalaf n lfuqaha. Wayeḍ? Li yesɛan ṛṛay wayeḍ? Hawzi. Msefhamen, maɛlic. Awi-d ziɣ, wara k-iɛiwnen. Aywa, tfeḍḍel. Prix de revient. Tamen ssuq. Mi xaṭer netta yuɣ-itt-id roulement 300 000, netta yexdem-as-d atiki-nni, yexdem-as 350 000, yewwi la marge-nni lfayda-s. Xaṭer yexdem deux probabilités, sin iḥtimalen. Lukan ad yexdem s lqima s ara yezzenz, ad s-d-teffeɣ ssuma, matalan, 800 melyun, l'inventaire, 800 melyun. Walakin mbeɛd netta yuɣal sselɛa-nni ur tenz ara. Ad s-ixdem le solde, ad s-ixdem kada, awi-d kan ad telḥu. Ad naf i taggara, izekka akter n wayen yekseb. Lidalik, llan lfuqaha i d-yennan ad s-ixdem le prix de gros. Llan lfuqaha, ونميل إلى الرأي i d-yenna gma-tneɣ, ayɣer? Xaṭer winna meḍmun. Tuɣ lqima-is 300 000. La marge-nni n 50 000-nni, surtout di zzman-agi nettɛici, acḥal n tuǧǧar msakit ssufrin, neɣ ala? Akini ssuq iruḥ, ssuq yeɛya, akka neɣ mačči akka? Ur stabilizi ara ddeɛwa, ur stabilizi la idrimen-nneɣ wala ttjara-nneɣ wala. Lidalik, llan tuǧǧar, surtout avec le monopole, aṭas les facteurs d-ikecmen, lmewḍuɛ-agi yeḥwaǧ une conférence, yeḥwaǧ muḥaḍara bac ad nfeṣṣel deg-s. Lidalik, a gma, ad txedmeḍ s lqima-nni n 300 000. Yezmer ad tezzenzeḍ s 350, ad k-iniɣ, zzyada-nni. Ad d-ikcem, mbeɛd ad d-ikcem. Ɣadi d adrim ikcem-d ar ɣur-k. Ad d-ikcem di zzakat, ncallah, ad d-ikcem. S ṭṭariqa nniḍen. Walakin ttajer-agi yettalas idrimen. Yettalas, yettwalas. Wigad umi tettalaseḍ, llan sin leṣnaf. Yella ttajer ixdem deux listes. Yiwet n la liste n wigad yettxelliṣen sûr. Wigad tḍemneḍ, tesɛiḍ les clients ad k-ttxelliṣen. Ad yawi fell-ak sselɛa, mi ttxelliṣen. Wigad-agi qqaren-asen dduyun lmerǧuwa, ḥseb-iten am akken di lǧib-ik i llan. Idrimen acḥal i yellan di berra, di llan 400 melyun. Ad d-tiniḍ wigad-agi s tura ad kecmen, xaṭer wulfeɣ-ten, ssneɣ-ten. Wigad-agi ḥseb-iten. Tesɛiḍ 800 melyun, rnu-yas 400 melyun, ṣafi 1 melyar u 200 melyun. Llan wiyaḍ ad d-tiniḍ wigad-agi, nta u ẓher-ik. Ṣber kan ad nkemmel qbel tura wigad-agi, bac ad ndawi yiwen d lehlak yelhan, helken-t imdanen. Ad tafeḍ leflani, reḍleɣ-as 15 n sna-agi, yettak-iyi-d kan les rendez-vous. Les rendez-vous, rwiɣ-tent. Ma d lexlaṣ, walu. Yaxi la lkalité-agi, neɣ ala? Bezzaf, ɛṭik ṣṣeḥ. Ṣafi, wigad-agi, lukan ad tzekkiḍ fell-asen, tesɛiḍ 300 millions di berra, jamais k-d-kcim walu. Ur tzekki ara fell-asen. Walakin akk ad d-tiniḍ mbeɛd 7 snin, 10 snin, kecmen-k-id. Ad k-d-iniɣ, melmi d-kecmen, zekki-ten. Yiwet n tikkelt. Mačči ad tzekkiḍ mkul seggas, xaṭi. Ad tzekkiḍ une fois, yiwet n tikkelt. زكاة مرة واحدة فقط. وهذه حكمة الشريعة أيضا. ما كاينش كيفاش تزكي أموال ما هيش في يدك. Nemsefham ay atmaten. زكيها مرة واحدة. Mačči ad terjuḍ am yiwen waggur, xaṭi. Yiwen tettaṣ-as 100 melyun. Mbeɛd 7 snin, yerra-ak-d 50 melyun. Ass-nni i k-tent-id-yerra, ass-nni ad tessufɣeḍ 500 ألف دينار مضروبة في 2.5 على 100, ayen d-iffɣen, suffeɣ-it في اليوم. Ass-nni kan, ɣas kan, lmuhim suffeɣ-iten. Ur ttraǧu ara ma d-yaweḍ waggur-nni. Xaṭer wigad-agi, وعاء للزكاة, walakin mačči ɣur-k i yella. Ccreɛ yessaxfef fell-ak, yenna-k ur tzekki ara kul seggas, walakin asmi k-id-kecmen, ilaq ad ten-tzekkiḍ. Ṣafi, tura ma neṭṭef un exemple, yeɛni tajer zdat-neɣ, amek ara izekki? Ad s-nini, tamzelt txedmeḍ l'inventaire, ad txedmeḍ lǧerd, lbiḍaɛa-inek. Ad tessufɣeḍ, tufiḍ 800 melyun. Yalla. Zaid, acḥal tesɛiḍ di lkunt? 200 melyun. Ṣafi, tesɛiḍ 1 melyar. Zaid, acḥal i tettaẓeḍ i lɣaci? Duyun merǧuwa, 300 melyun. Ṣafi, 1 melyar u 300 melyun. Zaid, tesɛiḍ di lkufr-inek deg uxxam 100 melyun. Ṣafi, tessawḍeḍ melyar u 400 melyun. Hakada. Zaid, tekcem-ik-id akka cwiya n rrbeḥ, tekcem-ik-id akka rrbeḥ n 500 melyun. Ṣafi, melyar u 900 melyun. Wigad-agi, ربع العشر مضروب في 2.5 divisé par, مقسومة على 100, ayen d-yeffɣen d wagi zzakat. Ad tefkeḍ i tmanya leṣnaf, neɣ yiwen seg-sen, neɣ sin seg-sen, wigad-agi ad d-necreḥ di dders i d-iteddun, ncallah, من خلال الآية i d-yusan di surat Ttawba, الآية tis 60. Iqqim tura, bac ad nkemmel dders, زكاة الماشية. Tura nekcem cwiya di الإبل, ileɣman, izgaren, lmal, ixerfiyen, wigad-agi yakk, باختصار, ad nezwir si الإبل, ileɣman. Ɣas nesɛa ileɣman dagi, mi ilaq ad t-id-nini. Acḥal n nniṣab ileɣman? Nehḍer-d f nniṣab الذهب, نصاب الفضة، نصاب العملات النقدية، نصاب، نصاب، نصاب. Tura newweḍ-d ad nehḍer f نصاب الإبل. Acḥal نصاب الإبل? Acḥal? Ilaq ad tǧawbem. Ur nxeddem ara الإقامة الصلاة ma tǧawbem. Acḥal? 10 على 10. بارك الله فيك. Win yesɛan aleɣman, ma d rebɛa ileɣman, لا زكاة. Mi yesɛa xemsa ileɣman, ad izekki. Walakin mačči d aleɣman izekki, d ṛṛeḥmet Ṛebbi. Acu ara izekki? Barek, maɛlic. Tagi ad tt-neǧǧ, yeɛni, amek isem-is, عنصر التشويق. Ad nuɣal s yizgaren. Acḥal niṣab n yizgaren? Abeqri, yeɛni, البقر. Nruḥ البقر, acḥal? Xaṭi, mačči 10. Mačči 20. Mačči 15. Mačči 21. 30. Afellaḥ, nniɣ-awen-d ifellaḥen. Nniɣ-awen-d ifellaḥen. 30. Win yesɛan azger neɣ 10 neɣ 25 neɣ 29, ur ittezekki ara. Siwa ma yesɛa 30 n yezgaren. 30 هو نصاب البقر. I lɣanam, lɣanam, lmal, neɣ tiɣeṭṭen, acḥal? Wi d-yennan 40? D afellaḥ? Ifellaḥen, nniɣ-awen-d ifellaḥen. Ifellaḥen, ass-agi wwin-awen s ifellaḥen. Ifellaḥen. Anɛam? Yalla, tura ilaq ad ten-tɛawnem kunwi a wigad-agi yesɛan les diplômes. Ṣafi, 40, Win yesɛan 39 ixerfiyen neɣ lmal ur ittezki ara alamma yiweḍ 40. Walakin tura ad kemmleɣ cwiya les détails. Ṣafi, ma yesɛa 40 ad yessufeɣ yiwet n ccat. I ma yesɛa 119? Xaṭi. Yiwet. I ma yesɛa 120, ad yessufeɣ snat. I ma yesɛa 199 ixerfiyen, acḥal ara yessufeɣ? Sin. Alma d 199 yessufeɣ kan sin. I ma yesɛa 550 n lmal, acḥal yessufeɣ? 500, imaginez kan, تصوروا, Allah ibarek, Rebbi yefka-yas 550 ixerfiyen. Acḥal ara yessufeɣ? Xemsa. Si 500 alamma d 599 ad yessufeɣ kan xemsa. Subḥan Allah, muqel Rebbi yefka-d mebla cceḥḥa, walakin acu d-iḍleb? Cwiṭ kan. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Tura, di dders d-iteddun, ncallah, ad nehder f aṣnaf zzakat. مصارف الزكاة. مصارف الزكاة معنى المستحقون للزكاة. Si llaya ara nebdu, llaya tis 60 di surat At-Tawba. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.